بدل ما اقول I don't want to call him again، لا I don't wanna call him again. لو هربط جملة كبيرة، يعني مثلا عندي جملة بتقول I don't want to call him again، دي كده جملة كبيرة ولا قصيرة؟ طويلة، صح؟ طيب احنا خدنا الربط بتاع I don't، هربطه ازاي؟ حلو قوي، يبقى انا شلت التي. want to لما اشوفها هنقول عليها كده wanna، هنقول عليها هنقولها مش هنكتبها، هنقولها wanna. want to تبقى wanna. I don't want to تبقى I don't wanna. again I don't wanna. I don't wanna. call him خدناها بنربطها ازاي؟ بنشيل h. call him I don't wanna call him again. ما اقولش I don't wanna call ايه ده؟ I don't wanna call him again. I don't wanna call him again. انا مش عايز اكلمه تاني. بدل ما اقول I don't want to call him again، لا I don't wanna call him again. قسمها دي لوحدها وبعدين دي لوحدها. I don't wanna call him again. قول يا سادن كده. again. بس خلاص.